hakkame peale oma koosolekuga ja meil on tänasel päeval välja pakkuda 9-punktiline päevakord, et kas on selles osas ettepanekuid. Panen siis päevakorra hääletamisele, et palun siis käega märku anda, et kellele meie tänane päevakord sobib. Eerik Lepikson, Eerik Voodka, käsi püsti. Ja aitäh. Sellega on meil päevakord kinnitatud, on meil avaldusi, sõnumeid enne päevakorra juurde asumist ei ole. Et palun siis vallavanem Eerikson talle sõna, et annab meile ülevaate eelmise kuu olulisematest sündmustest. Et ole hea. Aitäh, lugupeetud volikogu esimees, lugupeetud volinikud. Teen väikse ülevaate siis veebruarikuu sündmused olid meil järgmised. Toimus siis, nagu te teate, üks tähtsamaid asju meil veebruaris 15. kuupäeval oli Tabasalu muusika- ja kunstikooli maja avamine. Seda maja sai kaua planeeritud. Käisime tutvumas erinevate muusikakoolide heade ja paremate siis nii vigade kui ka plusspooltega ja lõpuks ma arvan, et see meie maja sai päris hea. Ehk siis seda saab muidugi Kalev pärast veel kommenteerida, aga mulle tundub küll, et ta oli rahul. Ja maja ise läks siis maksma 1,6 miljonit ja sellest siis ligi poole saime riigilt investeeringutoetusena. Lisaks siis 16. veebruaril toimus Harjumaa Omavalitsusliidu volikogu koosolek, kus me siis volikogu esimehega koos osalesime ja kus arutati siis muu hulgas ka maakonna arengustrateegia uuendamist ja kinnitati selle aasta eelarve. 17. veebruaril toimus Äripäeva korraldatud kõrgetasemeline konverents, kus ma olin palutud siis osalema paneeldiskussiooni koos siis Rae ja Saue valla vanemaga ja peamine teema siis, mille vastu huvi tunti, oli siis valglinnastumine ja need samad probleemid, mis on Harjumaa valdadel ümberringi, ehk siis elanike pidev juurdekasv ja sellest siis tingitud sotsiaalsed probleemid, et kuidas neid lahendada, et kas vallad on õnnelikud, kui tuleb palju rahvast ja mis see endaga kaasa toob. Nii et vahetasime kogemusi ja ma arvan, et siit on nagu koos hea edasi minna, et eks me peame ise ka mõtlema, et tõesti eelmisel aastal 930 inimest meie vallas on päris ehmatav, et kui varasemalt oli 450 keskmine, siis nüüd on hüpe olnud kahekordne. Siis 21. veebruaril toimus Riigikogus kolokvium teemal koostöö kui arengu võti omavalitsuspäeva ideest riikliku tähtpäevani ja seal paluti ka siis, ma rääkisin meie vallas toimunud 2018. aastal esimesest siis omavalitsuspäevast, 2018 teatavasti siis Riigikogu kinnitas selle tähtpäeva, ametliku tähtpäevana Eesti riigis ja Harku vallas siis toimus tõesti Tabasalu koolis koos 10. klassi õpilastega esimene omavalitsuspäev, kus oli kohal ka president Arnold Rüütel ja mitmed teised ministrid ja loomulikult meie valla kõik siis selle asjaga seotud isikud. Muidugi Ott oli ka seal kohal ja Ott oli eile ka kolokviumil kohal, nii et selles mõttes toimus päris huvitav mõttevahetus ja need omavalitsuspäevade kohta nii palju, et Harjumaal toimub veel eraldi siis Harjumaa omavalitsuspäev. Lisaks sellele, et vallad seda teevad, siis sellel aastal toimub see Rae vallas ja küsimuse all oli siis, et kus see võiks järgmisel aastal, 23. aastal toimuda ja ühe mõttena ütlesin, et Harku vald võib-olla on ka valmis selle väljakutse vastu võtma ja sarnaselt teistele suurtele valdadele selle oma vallas siis läbi viima. Järgmine aasta Viimsis jah, et siis peale seda saame jah. Aitäh, Ott. Ja omavalitsuspäev üleriigiline on sellel aastal tõesti sügisel Viljandis. Nii, siis eelseisvatest asjadest siis 23. veebruaril nüüd hakkame siis jõuame selleni, et kätte on jõudnud jälle meie riigi sünnipäev, peatselt tähistame seda siis 24. ja 23. alustame juba sündmustega, siis olete palutud ka kõik siinolijad ja vallarahvas lahked siis Rannamõisa kirikuaeda, kus siis 18.30 koguneme ja toimub Harku rannikukaitseüksuse pidulik rivistus
paneme pärjad siis langenute ausambale ja hauale ja vallarahvas on ka alati seal olnud koos, siis laulame koos hümni ja kuna eelmine aasta jäi see öömatk ära, siis see aasta on Muraste külaselts ilusti selle vähendatud mõõtmetes planeerinud, ehk siis marsitakse ühelt poolt siis Muraste koolist Tilgu sadamasse ja teiselt poolt siis kirikuaiast, siis Rannamäe kirikuaiast siis mööda Tilgu teed Tilgu sadamani. Ja 24. veebruari hommikul siis kell 8 toimub siis vallamaja ees pidulik lipu heiskamine, nagu see on juba viimastel aastatel traditsiooniks saanud, koguneme siis 7:40 umbes ja oodatud on ka kõik koolid, lasteaiad ja kõik vallavolikogu liikmed ja vallavalitsus. Ja nii palju siis infoks veel, et tõesti lõpusirgele jõudis Harku valla haridusjuhtide arenguprogramm, mis haridusvaldkonnast esile tõstmist väärib ja on rõõm tõdeda, et meie valla haridusjuhid olid enamuses sellesse kaasatud, sellesse programmi ja lõpetasid selle edukalt. Ja lisaks siis veebruarikuust kehtivad meil uued eluasemekulude piirmäärad ja samamoodi toimetulekutoetuse määramisel siis eluasemekulude piirmäärad muutuvad. Kuni 1. märtsini siis tuletan meelde, et saab taotleda lasteaiakohti veel ja kuni 1. aprillini saab taotleda toetust hajaasustuse programmist. Ja lõpetan siis sellega tõesti, et soovin teile kõigile head saabuvat Eesti Vabariigi sünnipäeva ja kohtume siis nendel üritustel. Aitäh! Aitäh! Kas on küsimusi vallavanemale? Ott, ole hea. No seal on erinevad asjad, aga jah, hästi palju on tehtud siis kaeve oma siis suurtel kinnistutel hajaastusaladel, et see on nagu põhiasi. Aitäh, ma näen, et Liisal on käsi püsti. Liisa, kas sa oled kuuldel? Oli sul küsimus? Ja ma olen kuuldel. See oli ennem, et kinnitada päevakord, aga mitte muud. Selge, aitäh. Kas on veel küsimusi praegu? Ja ole hea, Mart. Ma tahtsin küsida, vallavalitsus võttis täna vastu hankeplaani, et tore näiteks, et see lasteaedade rajamine nüüd hakkab natukene kiiremini liikuma, aga mu küsimus tegelikult on see, et see hankeplaan ei ole kooskõlas meie tegevuskavaga ja ei ole kooskõlas ka Harku valla eelarvega, et kuidas vallavalitsus selle niimoodi vastu sai võtta? Ma nüüd ei oska nüüd öelda, mida siis lugupeetud küsija silmas peab, et meil ikkagi on kindlasti olemas ju tegevuskava, mille me vastu võtsime ja sellest me lähtume, et kui midagi nüüd on muudatuse tehtud, siis me seda kindlasti viime ka arengukavasse ja tegevuskavasse sisse jooksvalt. Lihtsalt järjekord on vale, et näiteks me planeerime Väänajõesuu lasteaia projekteerimist, aga raha meil selle jaoks eelarves ette nähtud ei ole. See asjade järjekord peaks käima ikkagi niipidi, et kui volikogu on see, kes otsustab, kuidas suures plaanis valla elu korraldatakse, siis ei saa olla nii, et hankeplaan võetakse enne vastu ja siis tullakse volikogu seda justkui ära koputama. Ma ei tea, kas Vello, sa tahad seda kommenteerida? Küll jah, et oodakaks hetk, lugupeetavad, et me läheme natuke liiga kaugel, et me räägime praegu sellest tegevuskavas olevast tegevusest, mis on Harku valla tegevuskavas sees, vastab tõele, et enne rahaliste kohustuste võtmist kindlasti ei saa ühtegi rahalist kohustust võtta, aga see sisaldub valla tegevuskavas. Kas on veel küsimusi? Ei ole. Aitäh. Selge, aga lähme siis punkt number 2 juurde, hoonestusõiguse kustutamine lennujaama puhkelaagri kinnistult, et ole hea veel. Jah, aitäh. Et tegemist on siis ühe üsna lihtsa eelnõuga, kus Harku vallale kuulub siis lennujaama puhkelaagri kinnistu, millel on 2 katastriüksust registri osas või kinnistusraamatus. Üks on IED 21, mis asub siis Väänajõesuu külas, teine on Räitsaka tee 45, mis asub Viti külas. Et täna on siis kinnistusraamatus ka hoonestusõigus Harku valla kasuks, et kunagi me varasematel aegadel ostsime selle hoonestusõiguse siis aktsiaseltsilt Eesti lennujaamad ja mõned aastad hiljem siis anti ka või ostsime ka selle kinnistu Harku valla omadusega, see hoonestusõigus jäi tol hetkel sinna peale, siis ta meie elu ei seganud. Praegu meil on plaanis, õigemini on juba see enampakkumine läbi viidud, Räitsaka tee 45 siis võõrandada
ja me peame selle hoonestusõiguse siis kinnistusraamatust kustutama, et see ongi selle eelnõu sisu, aitäh. Aitäh. Nii, Meelis Ärms on meil kaasettekandja, et kas Meelis oled meil interneeduses olemas? Olen olemas, kas on kuulda? On kuulda, jah? Ja, et ma teid ei kuule kahjuks, aga ja, et majanduskomisjon kogunes möödunud nädala kolmapäeval Teamsis ja see eelnõu ilmselgelt ei tekitanud kellelgi väga palju küsimusi ega ka vastuväiteid, nii et komisjon kõik, kes kohal olid, nii Teamsi keskkonnas kui ka need, kes elektrooniliselt oma hääle andsid, kõik ühäälselt siis toetasid seda eelnõud. Aitäh! Selge, aitäh. Kas on kellelgi küsimusi selles küsimuses? Ei ole. Kas keegi soovib seda punkti hääletada? Ei soovi. Sellega on see vastu võetud. Päevakorrapunkt number 3, mis meil on siis hariduskomisjoni, hariduskultuurikomisjoni moodustamise muutmise punkt, kus siis asendatakse liiget. Ole hea, Kalev. Selge. Kas Kaup on ka nõus? Selge. Kas kellelgi on küsimusi selles küsimuses? Ei ole. No seda me hääletame. Palun käega märku anda, et kes on selle nõus. Internet ka palun. Saad selle öelda? Kui sul on küsimusi, siis kohe küsi. Meil on täna Aadu, palun, kas hääletaksid? Aadu, sa oled nüüd viimane, kes pole veel hääletanud. Aadu, näeme sind. Aitäh. Sellega on vastu võetud. Päevakorrapunkt number 4. Alasniidu lasteaia arengukava kinnitamine. Et Robert, ole hea. Aitäh, lugupeetud volikogu. Et siis tutvustan Alasniidu lasteaia arengukava järgnevaks perioodiks. Teen sellise lühikese kokkuvõtte ja pärast peaks vist Teamsis olema ka lasteaia esindajad, kes saavad täpsustavalt. Alasniidu lasteaia eripäraks on siis lapsest lähtuv projektipõhise õppetegevus, digiõppe keskkonnateadlikkus. Lasteaed kuulub ka tervist edendavate lasteaedade võrgustikku, mis väärtustab füüsilist ja vaimse tervise hoidmist ja heaolu. Tänane hetkeseisund tugevuste poole pealt tooksin välja õpikäsitluse poole pealt valmisolek uuendustele ja koostöisele õppimisele ning õpetamisele. Õppekorralduse aluseks on lapse huvi ja initsiatiiv. Innovatsiooni poole pealt et on olemas erinevad arendusmeeskonnad nii digi- kui projektõppe osas. Ja õppekeskkonna tugevusena saab hetkel välja tuua, et õueala on järk-järguliselt uuendatud, on olemas kaasaegne õppekeskkond ja õppevahendid. Ja kindlasti väärib märkimist see, et tugispetsialistid on olemas. Jätan teadlikult vahele nõrkuste poole, see on see, millest meile Eestimaal meeldib väga rääkida ja läheksin pigem selle juurde, mida plaanitakse siis arengusuundadena käesoleval aastal ja järgneval 2 aastal. Esiteks õpetajate professionaalse taseme ühtlustamine ja innovaatiliste õppemeetodite juurutamine ning arendamine. Teiseks lasteaia missiooni, visiooni ja väärtuste kaasajastamine. Ja kolmandaks suureks arengusuunaks on siis erinevate õppekeskkondade arendamine ja uuendamine. Kui vaadata õpikäsitluse plokis olevaid arendustegevusi, siis nopin välja digiõppe arendamine ja juurutamine, kus on siis plaanitud õpetajate digipädevuse kaardistada ja teha ka tegevuskava digipädevuste arendamiseks ja loomulikult vajaduspõhiselt ka koolitada. Õuesõppe rakendamise poole pealt kaardistada seda hetkeseisu ja korraldada siis temaatilisi ettevõtmisi.
Avatud maja rakendamine, mis siis seisneks avatud rühmade põhimõttel, tegevuste planeerimine ja näiteks laste juhitud päeva korraldamine on plaani võetud. Innovatsiooniplokis nopin välja arendustegevustena siis juba eelnevalt kõlanud visiooni, missiooni ja väärtuste uuendamise, aga ka alustavate töötajate programmi arendamine ja juurutamine, tunnustussüsteemi arendamine ja ka edulugude tutvustamine väljaspool lasteaeda. Õppekeskkonna plokis markeerin digitaristu laiendamist ja õueala jätkuvat uuendamist. Ja lõpetuseks õppekeskkonna poole pealt siis ka õppeköögi rajamine. Et see oleks selline lühikene ülevaade arengukavast. Aitäh! Selge, aitäh! Kalev, ole hea kaasettekandjana. Ja haridus- ja kultuurikomisjon kogunes möödunud kolmapäeval. Kohal oli 10 inimest, üks puudus ja kogunesime siis ka Teamsis. Ja vaatasime arengukava läbi, kuulasime lasteaia juhataja ettekannet, olid ka mitmed küsimused ja Roberti antud ülevaade oli selline, nagu mulje jäi ka meile sellest lasteaiast. On tehtud kokkuvõtteid, on tehtud tulevikku suunatud vaateid ja arengukava jättis tervikuna hea mulje ja komisjon kinnitas üksmeelselt selle arengukava. Aitäh! Aitäh! Enne kui me küsimuste juurde läheme, siis ma näen, et meil on lasteaia juhataja proua Mariana Kutjuma on ka siin interneeduses, et kas teil, proua, on ka soovi midagi selle päevakorrapunkti juures meile ütelda? Annaks võimaluse, kui on huvi. Ja tere kõikidele. Tänan Robertit väga hea ettekande eest, et kõik sellised olulisemad punktid on välja toodud. Mitte midagi ei ole lisada. Hea meelega räägiks teile väga põhjalikult oma lasteaiast, aga mis puudutab arengukava, et ma loodan, et te kõik olete sellega tutvunud, et see on meil meeskonnaga koostöös väga sellise läbimõeldud ja süsteemselt tehtud, et oleme ise selle üle väga rõõmsad. Küsimusi kolleegidel ja ole hea. Ja minul on küsimus lasteaia esindajale, et lugesin siin negatiivse poole pealt, et moodulmaja rühmadel on väljaspool rühmaruume kasinad võimalused, et mida see nagu tähendab ja tegelikult kuna esimest aastat on ju ka moodulmaja rühmad üldsegi Alasniidu lasteaia koosseisus, et kuidas see kohanemine on läinud? Aitäh, et just õige märkus ongi see, et just oleme alustanud ja kasinad võimalused väljaspool rühmaruume tõesti on, et mänguväljak tõenäoliselt vajab tulevikus täiendamist ja kindlasti me peame vaatama siin teiste parimaid praktikaid, et kuidas korraldada liikumis- ja muusikategevusi ka saalis selliselt, et see seda päeva laste jaoks liiga ära ei hekseldaks või ära ei lõhuks, siis et saaks sujuvalt korraldada õppetegevusi nii suures majas kui väikses majas ja kindlasti selleks on vaja arendustegevusi ette võtta, et luua siis garderoobi võimalused saali juurde ja nii mitmed teised sellised aspektid läbi mõelda siis. Aitäh. On meil veel küsimusi? Ma küsis ka nende moodulite kohta, et nüüd olete saanud pool aastat nendega harjuda, et võrreldes nüüd nende siis nagu pärisruumidega, kuigi minu meelest moodulid näevad ka välja nagu pärisruumid, et kas lasteaia poolelt te veel mingisugust vahet tunnetate või see on kõik üks teie lasteaed nüüd praeguseks hetkeks? Jaa, need on ruumid nagu kõik teised, et tõesti tulge meile külla vaatama, et me selles mõttes muidugi kohaneme organisatsioonina, et alates septembrist oleme 10-rühmaline, mis tähendab, et inimesed on nagu justkui omaks kõik võtnud ja sulandunud, aga suur töö on veel ees. Et olen ka nõrkustena välja toonud meie õpetajate sellise erineva taseme ja meeskonna sellise
näiteks üks õpetaja alustab alles teisipäeval, nii et on ka dekreeti läinud õpetajaid, nii et seda muutust meeskonnas on pidevalt kahjuks või õnneks, aga sellises seisus me täna oleme. Et mis puudutab ruume, siis minu arust on leitud parim lahendus, et sellisena need paigutada, et see loob ikkagi sellise kuidagi mõnusa terviku ja kuidagi, kui veel sinna see õuesõppeaed ka meil rajatud saab, et siis tuleb selline armas õppekeskkond meil väljas ka, nii et meie oleme tegelikult väga rahul. Selge, nii et pole põhjust neid puutuda. Kas on veel küsimusi? Ei ole. Kas keegi soovib selle punkti hääletamist? Ei soovi. Siis täname väga. Vastu võetud. Lähme järgmise päevakorrapunkti juurde. Aitäh. Pangapealse lasteaia arengukava kinnitamine. Ole ja Robert. Aitäh, lugupeetud volikogu. Nüüd siis pangapealse lasteaia arengukava. Lasteaia eripära toetub labürünti meenutava maja ruumilahendusele, mis loob siis lastele liikumisvabaduse eraldumiseks mängusaartele, tegeluskeskustesse ja heade mõtete nurka. Lasteaias on kasutusel ühe õpetaja 2 assistendi süsteem. Lasteaias rakendatakse õppemetoodikat samm-sammult ja Arvumaa õppemetoodikat ja Reggio Emilia pedagoogika elemente. Ja lasteaed kuulub siis ka tervist edendavate lasteaedade võrgustikku, omab rohelise kooli ja rohelippe ning peresõbraliku tööandja kuldmärgist. Ja harrastatakse rohket liikumist, hommikune jooga ja spontaansed matkad. Olen siit välja noppinud. Hetkeseisund metoodika poole pealt tugevustena uuenduslikud õpetamispraktikad on lõimitud igapäevategevustesse, moodustades osa õppekorraldusest. Enamik õpetajaid lähtuvad neist põhimõtetest oma igapäevases töös. Lisandunud on siis Montessori pedagoogika kui ühe alternatiivpedagoogika võimalus. Õpetajate koostöö poole pealt süsteemse lähenemist rakendamise tulemusena on õpetajate järjepidev ühine tegutsemine ja õppimine, üksteise kogemuste vahetamine, üksteiselt õppimine, materjalide jagamine. Õpetaja professionaalse taseme poole pealt, et peaaegu kõik asutuse õpetajad kasutavad igapäevaselt uuenenud õpikäsitluse õppekeskkondi. Ja assistentide pädevuse tõstmiseks võimaldatakse täienduskoolitusi. Õppekorralduse tugevustena toimuvad teadusnädal, spordinädal, liiklusnädal, muuseuminädal, loodusklass ning õppetööd rikastavad õppekäigud ja matkad. Innovatsiooniplokist nopin välja tugevusena, et lasteaed on kujunenud õppivaks organisatsiooniks ja meeskonna poole pealt lasteaias on välja arendatud ja rakendatud mitmekülgne toetus- ja motivatsioonisüsteem, mida täiustatakse süsteemselt. Kvaliteedi juhtimise poole pealt tugevusena, et Tartu Ülikooli eetikakeskuse poolt korraldatavas tunnustusprogrammis on lasteaed saanud tiitlid Hea lasteaia edendaja 2020, Hea lasteaia teerajaja 2019 ja 2021. aastal tunnustas Sotsiaalministeerium lasteaeda peresõbraliku tööandja kuldmärgisega. Kaasamise partnerluse poole pealt toon välja, et kogukonna kaasamine läbi heategevusprojektide on järjepidev. Ja taristu poole pealt tugevus, et lasteaia ruumilahendus toetab terviklikku uuenenud õpikäsitluse rakendamist. Aga kui vaadata tulevikku, see aasta ja järgnevad aastad, siis arendusmeetmetena toon välja sellised punktid, mida on plaanis teha, näiteks Montessori pedagoogikast sobilike elementide kasutamine lasteaia teistes rühmades, jätkuv osalemine haridusprojektide tegevustes, sealhulgas muuseumipedagoogika, teatriharidus, koostöö Eesti Kontserdiga, erinevate teiste muuseumitega ja assistentide kutsehariduse omaldamise võimaldamine koostöös siis Tallinna Tervishoiu Kõrgkooliga. Nutitegevuse, robootikategevuse lõimimine õppetegevustega koostöös Tartu Lohkva lasteaiaga. Ehk me näeme, et eesmärk on võetud ka koostöö arendamisele üle vallapiiride.
laste kaasarääkimise võimaldamine igapäevaelu küsimustes läbi laste- ja keskkonnahariduse nõukogu. Visiooni poole pealt nopin välja tegevussuunana näiteks parimate praktikate töötoa süsteemi loomine ja rakendamine, kogemuste kogumiku tegemine, peredele uudiskirja väljaandmisega jätkamine ja igale töötajale oma motivatsioonipaketi loomine. Taristu poole pealt markeerin siis, et õueala valgustus vajab parendamist ja loomulikult õueala jätkuv kaasajastamine. Ja ka arendustegevused eesti keel kui teise keele tugiõppetegevuste võimaldamine kõigile mitme koduse keelega lastele. Aitäh! Kalevole ja. Aitäh. Ja ma enne veel, kui kommenteerin seda lasteaia arengukava, et ütleks korraks veel paar sõna selle muusikakooli avamise kohta, et mille kohta Eerik ütles, et see oli meie veebruarikuu tähtsaim sündmus. Tõesti, muusikakool sai väga ilus, et kes veel ei käinud seda vaatama, siis soovitan kindlasti tulla vaatama. Hästi head tingimused on tulevikus õppeks. Ja muusikakool ongi selline kool, mis nagu hõlmab mõlemat nii haridust kui kultuuri. Et me tegeleme nii haridusega, kui aeg-ajalt see haridus muutub meil kontserdi käigus kultuuritegevuseks. Ja ma olen ka niimoodi aru saanud, et Harku valla nimi Harku tuleb ka sõnast haridus ja kultuur, et haridus moodustab Harkust selle harr ja kultuur on kuu, kokku on Harku ehk haridus- ja kultuurivald. Ja muusikakoolis on nüüd need võimalused väga laialt olemas kõik ja ma usun, et me saame väga palju uusi ja huvitavaid asju seal korda saata tulevikus. Nii et tere tulemast kõikidele külla meile Harkusse, Harku majja, haridus- ja kultuurimajja. Aga pangapealse lasteaiaga käisin ka isiklikult tutvumas, veetsin seal mitu tundi, vestlesin juhatajaga, inimestega, väga tore lasteaed, väga palju võetakse seal ette, huvitavaid asju. On head tingimused lastel ja mis mulle nagu väga meeldis ka lisaks Roberti ettekantule, see, et seal eriliselt väärtustatakse rahvakultuuri, tegeletakse rahvakultuuri õppimisega läbi mängude, näituste ja pärimushommikute. Ja et see kogukonnal tunne oli seal hästi tugev, et lapsevanemad on moodustanud tugeva kogukonna ümber lasteaia, käiakse koos ühisüritustel lasteaias ja ollakse hästi tihedalt seotud ja et tegemist on väga hea lasteaiaga. Arengukava tekitas ka, küsiti mitmeid täpsustavaid küsimusi komisjonis, üldiselt inimesed olid sellega rahul ja komisjon ei näinud põhjust seda mitte kinnitada. Aitäh! Selge, aitäh! Ja ma näen, et lastejuhataja proua Kairi Tammiste on meil ka siin internetis olemas, et kas sooviksite ka midagi lisada? Mikrofon läks igal juhul sisse, aga ei kuule. Ei kuule. Kas te nüüd kuulete? Nüüd me kuuleme. Ja, et aitäh Robertile väga hea ettekande eest ja aitäh ka Kalevile heade sõnade eest. Selge. Tore. Kas on küsimusi selle päevakorrapunkti kohta? Ja ole ja. Ja küsin lasteaia esindajalt, et ka suhteliselt lühikest aega on tegutsemas teil Montessori rühm, et kuidas nagu sellega kohanemine on läinud ja kas tulevikus on plaanis ka näiteks lisa Montessori rühmi luua? Aitäh! No Montessori pedagoogikast kindlasti õpetaja on pädev rohkem rääkima, sest see on tõesti selline väga alternatiiv pedagoogika,
mina olen ennast kurssi viinud tõesti siis erinevate raamatute kaudu, aga ja lasen neil siis seal nii-öelda kulgeda selles Montessori vallas, aga hoian siis tõesti seda meeskonda ühtsena ja et nad tunneksid nii-öelda ennast peamaja meeskonnaga siis tervikuna, ühtse tervikuna, sest kuna Montessori rühm on meil Merikülas ja peamaja on siis panga pealsel. Seda peab nüüd küll vallavalitsusega küsima, kas nendel on Montessori rühmasid kavas juurde teha, aga kui neid on plaanis, siis peab olema ka kindlasti Montessori kool tulevikus siis mõttes. Kuigi jah, ma tean, et on Rocca al Mare kooli kõrval sellel aastal avatakse Montessori kool ja Harku vald on ju väga ligidal Rocca al Marele, et ka siit saavad lapsed kooli minna. Et see on nüüd jah, vallavalitsuse mõte ja tegu, et kas siis seda on vaja. Jah, see Montessori pedagoogika on teistsugune. See on selline nagu teaduskeskus, on see rühmaruum, seal on avatud riiulid, ruum on jaotatud 5 ainealaks, igapäevaelu, meeled, emakeel, matemaatika, kultuur ja seal ei ole sellist õppeprotsessi, nii nagu on siin peamajas, seal on töötsükkel, mis on tõesti siis kella 9-st kella 12-ni ja nad tõesti siis on seal teaduslaboris, kus siis see õppimine toimub. Seal ei ole nukkusid, seal ei ole autosid, seal ei ole sellist õppemetoodikat nagu projektõppe või Reggio Emilia elemendid, vaid et nad tõesti siis seal tegutsevad nagu teaduskeskuses. Mõnes mõttes on see huvitav ja põnev, eriti on see matemaatika osa on hästi nii-öelda kompaktne, et meie peamaja õpetajatele matemaatika osa väga meeldib ja me tahaksime ka sellest rohkem kuulda ja ka üle tuua siis meie projektõppesse. Täname väga selle selgituse eest. Kas on veel küsimusi? Ja ole hea, Maris. Et mul ei ole küsimus, mul on täiendus, et kõik volikogu liikmed, kes veel ei tea, et kui me iga kord siia Merikülla 7. taevasse tuleme, siis me tuleme tegelikult Montessori lasteaiarühmast mööda. Te näete neid aknaid, tänagi need olid kenasti valgustatud, siis seal tegevus toimub ja kui te eraldi lepite kokku ja küsite, siis kindlasti on võimalik sinna ka minna külla. Aitäh! Aitäh! Ott, ole hea! Aitäh, küsiks ettekandja käest, abivallavanema käest, et mis mõtted Montessori rühma laiendamisega on vallavalitsuses liikunud? Aitäh! Aitäh! Et nii nagu siin kõlas, et selle rühma laiendamine ja tegevuse laiendamine tähendabki ka seda, et mida me teeme selle kooli poolega, et kas meil on valmisolek täna seda kooli avada, samas kui siin ligidal on olemas. Kindlasti selle teema juures on ka see kulude jagamise pool, et seal on teatav kulude suurem osa ja et selles mõttes arutelud on olnud, aga mingid otsused ei ole tehtud, et me pigem praegult jälgime ja hindame seda olukorda ja siis eks mingi hetk saab arutada, et kuidas sellega edasi minna. Sest huvi kindlasti on olemas, aga siin tuleb ka arvestada sellega, et kuna on tegemist alternatiivpedagoogikaga, siis mis teatud lastele kindlasti sobib väga hästi, kindlasti mitte kõigile, mingid elemente annab üle võtta, nagu me kuulsime, väga edukalt ka, aga küsimus, mida vald peab siis tegelikult tagama? Mis on meie võimalused? Aitäh! Ja Ott, ole hea! Aitäh! Küsimus lasteaia juhatajale, et vaatasin töökuulutusi Harku valla teatajast ja tükk aega te olete otsinud eripedagooge ja spetsialiste, logopeedist oli vist puudus, kui ma ei eksi. Küsin, et kas Harku valla esmatasandi tugikeskusest olete saanud abi nende tugevajatele lastele spetsialistide saamisel siis sellest meie tugikeskusest? Aitäh! Tõsi ta on jah, et me oleme eripedagoogi otsinud ja õnneks ta ka saime me teisest vallast. Tuli ta meile üle just sellepärast, et meil on selline hea motivatsioonisüsteem, mis on siis meile toonud selle peresõbraliku märgise.
et see oli võib-olla üks selline võtmesõna, miks ta meile üle tuli. Logopeed oli meil olemas, logopeed lahkus jaanuarikuust, võtab väikese puhkuse 1-2 aastat ja ehk võib-olla tuleb tagasi. Nüüd tugikeskusest, jah, me olen haridusosakonnaga ja helvekeelega olnud meilivahetuses ja ka palju sellel teemal suhelnud. Jah, me saame logopeedilise teenuse nüüd nendele lastele, kes tõesti siis ka Rajaleidja otsusega peavad seda saama. Et on mõte seda sisse osta, kuna hetkel ma saan aru, et osakonnal on vist ka ainult üks logopeed. Aga on sisse osta seda teenust, jah. Nii kaua me leiame oma logopeedi. Kas on veel küsimusi selle päevakorrapunkti juures? Kas keegi soovib selle päevakorrapunkti hääletamist? Ei soovi. Sellega on pangapealse lasteaia arengukava kinnitatud. Aitäh. 6. päevakorrapunkt Tabasalu alevikus Kuusiku tänav 18 detailplaneeringu algatamine. Vitauto, sulle ja sõna sinul. Aitäh. Hea volikogu, Tabasalu alevikus Kuusiku tänav 18 maaüksuse ja lähiala detailplaneeringu algatamine. Detailplaneeringu koostamise eesmärgiks on siis selgitada välja võimalused varasemalt kehtestatud Kuusiku 18 detailplaneeringu ümberplaneerimiseks Kuusiku tänav 18 maaüksuse osas sooviga määrata maaüksusele ehitusõigus. Ja planeeritav ala on suurusega 0,23 hektarit, paikneb Tabasalu alevikus Vahtra tänava ja Kuusiku tänava vahelisel alal. Siin joonisel on ta näha selle punase rõnga sees sinise ristiga. Kuusiku tänav 18 maaüksus suurusega 2330 ruutmeetrit on siis elamumaa sihtotstarbega ja hoonestatud. 1998. aasta kehtestatud detailplaneeringuga jagati seal asuv maaüksus 2 elamumaa krundiks. Detailplaneeringuga moodustati siis tänane lähiaadressiga Kuusiku tänav 18 ja Kuusiku tänav 18A maaüksused. Ja detailplaneeringuga moodustatud Kuusiku tänav 18 maaüksusele ehitusõigust detailplaneeringuga ei määratud, kuna maaüksus oli juba varasemalt hoonestatud elamuga. Detailplaneeringuga määrati ehitusõigus ainult detailplaneeringu moodustatud Kuusiku tänav 18A maaüksusele, mis asub siis selle kõrval vasakul pool. Ja kuivõrd tänane Kuusiku tänav 18 maaüksuse omanik soovib olemasoleva elamu lammutada ning taotleda ehitusõigust uue üksikelamu püstitamiseks ja seoses asjaoluga, et Kuusiku tänav 18 maaüksusele ei ole määratud varasemalt kehtestatud detailplaneeringuga ehitusõigust, on vajalik algatada Kuusiku tänav 18 maaüksusele detailplaneeringu koostamise ehitusõiguse määramiseks. Ja olemasolev siis hoone, mis läheb lammutamisel, on siin joonisel näha allpool see valge ja uus, mis on siis lõuna pool, ja uus hoone siis tuleb põhja poole, see, mis on siis tumeda alaga märgitud positsioon 1 on seal keskel. Ja ettepanek on detailplaneering algatada. Antud juhul siis selle joonise järgi on uus sissesõit ka toodud Kuusiku tänavale, ennem oli siit alt vasakult nurgast siis selle vana elamu juurde. Meie komisjon kogunes eelmise nädala esmaspäeval Teamsis, osales 8 komisjoni liiget. Antud punkti juures meil erilisi küsimusi ei tekkinud, kuna üldplaneeringule asi vastab. Kui kodanikul on soov kinnistu piires hoonet nihutada vanahoone lammutamisega, siis iseenesest on kõik ju tema enda otsustada ja teistpidi ka tänavafront saab kuidagi nagu selgemaks, et hooned satuvad ühele joonele, õueala, hooviala jääb majast lõuna poole avaramalt ja tegelikult see uus sissepääs täna ka eksisteerib sealt põhja poolt, et on lihtsalt võib-olla pisut vähem kasutuses, et toetasime. Selge, aitäh.
Kas kellelgi on küsimusi? Ja Ott, ole. Aitäh, et meil oli komisjonis ainult üks küsimus, et kas naabritele on plaane tutvustatud. Ja ma vestlesin naabritega, ühe naabriga, piirinaabriga, kuna me tunnen teda hästi. Naabritele ei ole esialgu plaane tutvustatud, aga naabrid said tänu Harku vallavalitsuse heale tööle said põhiplaani joonise ja tegelikult naabrid vaatasid selle põhiplaani üle ja tegelikult ütlesid, et neile hetkel kõik see sobib. Aitäh. Tore, aitäh. Kas on veel küsimusi? Ei ole. Kas keegi soovib seda punkti? Tegelikult detailplaneeringut ei pea ennem niivõrd tutvustama. Viisakam on muidugi, kui inimene ikkagi räägib, aga tegelikkuses on avalikustamise protsess see, mis detailplaneeringus nagu naabritele. Jah, lihtsalt see on hea tava rääkida ka naabrile, et ta ei peaks ajalehest lugema. Aitäh. Selles mõttes ei ole midagi rikutud. Aga meil ongi, selleks ongi meil komisjoni aseesimees, kes tutvustas naabritele. Kas kellelgi on veel tähelepanekuid ja küsimusi selle planeeringu osas? Ja ole hea, Kaupo. Mul on see tähelepanek, et kuna ma olen ka peaaegu et naaber, siis mulle helistati ja tutvustati. Selge. Kas keegi soovib seda planeeringut hääletada? Ei soovi. Sellega on Kuusiku tänav 18 detailplaneering algatatud. Kumna külas liinivälja T7A maaüksuse ja lähiala detailplaneeringu algatamine. Ole hea, Vitautus. Aitäh. Kumna külas liinivälja T7A maaüksuse ja lähiala detailplaneeringu algatamine. Planeeritav ala on suurusega 0,5 hektarit, paikneb Kumna külas, Tallinna Paldiski maantee, liinivälja tee ja Männiku tee vahelisel alal. Joonisel on siis näha see lilla punktiirjoonega ümbritsetud ala. Liinivälja T7A maaüksus on suurusega siis 4996 ruutmeetrit ja on maatulundusmaa 100%. Detailplaneeringu koostamise eesmärgiks on selgitada välja võimalused maaüksuse jagamiseks 2 elamumaa sihtotstarbega krundiks ning määrata moodustavatele elamukruntidele ehitusõigus üksikelamu ja neid teenindavate abihoonete püstitamiseks. Siin on siis joonisel näha, et ta on suures piirides täpselt pooleks jagatud see maaüksus. Teemaplaneeringu kohaselt paikneb liinivälja T7A maaüksus elamumaa juhtfunktsiooniga tihehoonestas alal, seega on detailplaneeringu koostamise eesmärgid kooskõlas Harku valla üldplaneeringu ning teemaplaneeringu lahenduste ja tingimustega. Ja lähtuvalt sellest on siis ettepanek lähiala detailplaneering algatada. Aitäh. Kaido, ole hea. Tänan. See planeering ei tekitanud ka meil rohkemat, kui tegelikult, kuna üldplaneeringule asi vastab ja meie üldplaneering tegelikult näeks ette isegi võimalust kortermajade rajamiseks sellesse piirkonda ja seda ka võimalust ka tutvustati kodanikule, kes siis on selle maaüksuse omandanud riigi käest enampakkumise teel. Aga tema soovis lahendada selle asja nii ja ka see sobib meie üldplaneeringuga. Väikse ažiotaaži tekitas see, et ka Maa-ameti kaardilt on näha, et sellel kinnistul on hetkel selline isetekkeline põllumajandustegevus. Aga nüüd paraku on see, et see nagu meie üldplaneeringu ja ka ütleme, planeeringu algatamisega ei saa kuidagimoodi nagu takistuseks jääda, et iseenesest see on omaniku otsus, kuidas tema siis oma maad soovib kasutada ja arvati, et äkki peaks nendele Kumna inimestele, kes sinna on oma peenramaid teinud, kuskile mingisuguse võimaluse valla poolt siis tagama. Kahjuks me teame, et tegelikult ju vallal maid ei ole selliseid, et ilmselt jääb nagu selles mõttes asi täpselt nii, et algatatakse ja kui on otsustatud see põllumajandus sealt täna likvideerida, siis eks me siis näeme, et kui tuleb massiliselt avaldusi, eks me siis peame hakkama nende probleemidega tegelema nende tekkimise järel toetusena. Tore. Kas on küsimusi selle kohta? Ja Ott, ole. Aitäh, komisjoni esimees rääkis kõik ilusti ära, lihtsalt me markeerisime seda, et neid aiamaid on kasutusel Harku asulas, Muraste asulas.
ja tegelikult ajalooliselt on olnud ka selline pretsedent, et me oleme riigilt küsinud kogukonna otstarbeks maid. Seda on küsitud ka mujal Eestis, näiteks mul tuleb ka esimese meelde Antsla vald, kes küsis oma asula lähedal selliseid aiamaid. Ja teisena tuleb mul meelde Tartu linn. Kui te sõidate Tartu linna sisse või välja, ja Tartu linnast lähete Võru poole, siis te näete, et seal ringtee ääres on aiamaad ja Tartu Ülikooli ja EPA professorid käivad seal maad harimas. Neid kutsutakse nüüd moodsas keeles kogukonna aedadeks. Aga jätkuvalt, komisjoni esimees ütles väga kenasti, et meil tasuks mõelda, et võib-olla on meil võimalik kusagil inimestele pakkuda seda võimalust, seda kogukonna aeda pidada, maad harida ja võib-olla on see selline teema, roheteema, mis võib-olla kõnetab kogukondi. Ja võib-olla seda teemat nagu päris laualt maha ei lükka, jätame selle meelde ja võimalusel püüame inimestele neid aiamaid leida või asendada. Aitäh! Meil on veidikene muidugi Ott on ajad muutunud, et professorid enam nagu peetidega õpplemisega endal lisa ei teeni, et õnneks need ajame läbi. Aga kas on veel mõtteid aiamaade teemal või küsimusi selle planeeringu kohta? Ei ole. Kas keegi soovib seda hääletada? Ei soovi. Sellega on planeering algatatud. Väänõ-Jõesuu külas Einiku T6 maaüksuse lähiala detailplaneeringu algatamine. Ole hea, Vett Autus. Aitäh. Väänõ-Jõesuu külas Einiku T6 planeeritav ala suurusega umbes 1,12 hektarit paikneb Väänõ-Jõesuu külas Einiku tee lõpus umbes 140 meetri kaugusel Puraviku tee ja Heiniku tee ristumiskohast mööda Heiniku teed edelasse. Ja see punase ringiga on siis planeeritav ala ära märgitud siin slaidil. Heiniku tee 6 maaüksus suurusega 11 150 ruutmeetrit on maatulundusmaa 100%. Detailplaneeringu koostamise eesmärgiks on selgitada välja võimalused Heiniku tee 6 maaüksuse jagamiseks üheks elamumaaks. Joonisel siis keskmine tükk, mis on punase ringiga ümbritsetud, siis üheks maatulundusmaaks, mis on see alumine osa, ja üheks transpordimaa sihtotstarbega krundiks, mis on siis see ülemine kastikene seal, ning moodustatavale elamumaa sihtotstarbega krundile ehitusõiguse määramine üksikelamu ja seda teenindavate abihoonete püstitamiseks. Planeeritav ala asub aga kogu ulatuses Väänõ jõe kalda ehituskeeluvööndis ning looduskaitseseaduse paragrahv 36 lõike 4 punkti 1 kohaselt ehituskeeld ei laiane tihe asustusala ehituskeeluvööndis varem välja kujunenud ehitusjoonest maismaa suunas olevate ehitiste vahele uue ehitise püstitamiseks. Ehk siis antud joonisel on näha helesinise punktiirjoonega see mõtteline telg, millest paremale võib siis selle paragrahvi kohaselt elamuid püstitada ja sellest paremale jäävale alale on siis ka hoonestusala ära märgitud. Sinna ette siis tuleb plats transpordimaale, kus saab autosi ringi pöörata. Üldplaneeringu kohaselt on siis see ala elamumaa juhtfunktsiooniga tihehoonestusalal Väänõ jõe rohevõrgustiku koridoris ning osaliselt hajaasustuses Väänõ-Jõesuu tuumalal. Tuumalale jääb siis see alumine krunt, see kolmas. Elamumaa krunt siis kavandatakse Heiniku tee 6 maaüksuse osale, mis paikneb üldplaneeringu kohaselt elamumaa juhtfunktsiooniga tihehoonestusalal. Heiniku tee 6 maaüksus paikneb piirkonnas, kus ehitustegevus on juba jõele lähemal kui veekogu ranna ja kalde ehituskeelu vöönd. Planeeritav ala jääb olemasolevate hoonestatud elamumaa kruntide vahele. Detailplaneeringuga tehakse siis ettepanek moodustada 3606 ruutmeetrine suurune elamumaa. Detailplaneeringu eesmärgid on kooskõlas üldplaneeringu ning Harku valla ehitustingimustega, mille väärtuslikku alasid ja väärtuslikke maastikke määrav ning tihehoonestusalasid täpsustava teema planeeringu lahenduse ja tingimustega ja ettepanek on detailplaneering algatada. Aitäh! Kaido, ole. See punkt nõudis nüüd natuke komisjonilt tähelepanelikumat lähenemist, sellepärast et siin nagu ristuvad päris mitmed pisut sellised vastuolulised momendid, et ühtepidi tuumala, kalda kaitseala, mets ja teistpidi planeeringust tulenevalt
sellel kinnistul selline üldplaneeringust tulenevalt segaotstarve, mis nagu võimaldab siiski oma kollase värvi tõttu selles nurgas elamuehitust. Ja siis lisaks muidugi see kaldakeeluvööndi nii-öelda välja kujunenud mustri järgimise võimalus. Olime sellised nii-öelda uurivad, sai kõiki asju kaalutud, mõeldud, tehti ettepanekuid, et mitte mingil juhul nagu ei tohiks nii-öelda selle hoonega moodustatud kinnistu mets maha võetud saada kuni jõeni ja mitte mingil juhul ei tohiks seda kinnistut tarastada, kui siis ainult võib-olla sealt seda joont pidi, mis nii-öelda moodustatud teekinnistu poolt tuleb. Meie ettepanek oli kõik need punktid planeeringusse sisse kanda ja loomulikult üritada siis jälgida, et neid asju ka järgitakse. Et selle arutelu tulemusena me siis seda planeeringu algatamist toetasime. Aitäh, Kaido. Kas on küsimusi selle päevakorrapunkti kohta? Ja ole ja Ott. Ja tegelikult küsin Vita Autose käest, et me arutasime komisjoni esimees praegu tõi kõik aspektid välja, me arutasime ka komisjonis ühte olulist teemat, see on siis see juurdepääs kallasrajale. Et ma ei pannud tähele, kas see käis läbi sinu ettekandest või mitte. Aitäh. Ma võib-olla ise kommenteeriks, et see juurdepääs kallasrajale käis meil tõepoolest komisjonist läbi ja see juurdepääs kallasrajale tähendab seda, et nii-öelda veekogu poolt. Et põhimõtteliselt see on sealt tagatud, et juurdepääs kallasrajale ei tähenda kindlasti seda, et ma võin läbi maja sammuda või läbi aia sammuda, et selles mõttes see on seal tagatud, kui ei ole tarastatud, eks. Et põhimõtteliselt, kui sa oma paadiga lähed ümber seal, siis sa tohid ikkagi kaldale tulla. Aga see, et ma lihtsalt lähen nüüd, võtan sõbrad kaasa, lähen teen seal lõket, et kallasrada kindlasti ei tähenda nagu seda, kallasrajale pääs. Aitäh. Kas tahab vastata? Kas on... Ma tahtsin kommentaariks öelda, et mis puudutab seda tarastamist, siis see nõue on juba eelnõusse sisse viidud, et tarastamine toimub ainult siis ligipääsu poolt, mitte siis jõe poolt, selle kruntide tarastamine. Ja, aitäh, Vita. Ja ole hea, Val. Ja, nii palju veel täpsustan komisjoni esimehe ja siin varem, kõik olulised asjad sel teemal on öeldud juba, aga et üks aspekt veel, et see jõgi on meil ka Natura 2000 ja veel ka looduskaitsealune jõgi, eks ole, on Väänajõgi lisaks sellele, et kogu see kinnistu on rohevõrgustiku alas, mitte osaliselt, vaid üleni. Osa on tuumala, osa on rohekoridor, nii et kui hästi täpseks minna. Ja kallasraja puhul siis tegelikult piki kallasrada mööda saab ka liikuda, eks ole, mitte ainult veekogu poolt, vaid piki kallasrada saab liikuda ja tore oleks, kui aeg-ajalt kuskilt ikkagi nende mõningate kinnistute vahelt üle 3 või 4 oleks ka mingi juurdepääs sisemaa poolt, see oleks muidugi hea. Aitäh. Et nüüd segadust vältida, tegelikult ma paluks Vita Autos, äkki sa saad panna korraks tohvli peale selle, et selle pildi, kus meil on üldplaneeringust väljavõte ja kus on siiski näha, et mille alusel me siis millest me siis lähtusime, et tõepoolest see nurk siiski ikkagi on elamu, ei mitte seda. Seal oli üks üldplaneeringu lõige, see on Maa-ameti kaart, on ju, ja sa tahad üldplaneeringu kus see kollane nurk oli, tähendab nagu selgelt nagu ära nähtud, on meil see, ei ole? Sa Vita Autos pead ütlema, et mis selle faili nimi on sellisel juhul? Seda siin ei ole põhijoonis. Põhijoonis, ma arvan, komisjoni ega see, ma ütlen, et kui te meid usute, siis usute, on ju, et Kaupo küll kahtleb, näete, ikkagi peame otsima. See ei ole see pilt. Me ei saa edasi minna. Aga seal on ka kollane. Ei olnud Maa-ameti kaart, oli tegelikult üldplaneeringust väljavõte, kus kollane ala oli selle kinnistu peal ka. Jah, muidu on ta tuumala kinnistu ja metsa
Merike, kas sa sinna üldplaneeringu, Harku valla üldplaneeringu lehele saad minna kas keegi veebilehele? tahab seda Seal on pilti nagu näha? olemas. Kui ei taha näha, siis ma arvan, et me anname ausõna, et oli. Selge. Kas on, on veel meil, Val, on meil veel mingi küsimusi selles küsimuses? Ei ole. Kas keegi soovib seda punkti hääletada? Vastu võetud. Meie viimane päevakorrapunkt on Vaila külas uue Hallika maaüksuse Kirdepoolse osa ja Põrgupõhja T20 maaüksuse detailplaneeringu algatamata jätmine. Ole hea, Autos. Aitäh. Ehk siis taotlus on päris ammu aega tagasi esitatud selle detailplaneeringu kohta. Ajalugu on sellel pikk, eelnõu on 20 lehekülge pikk ja seetõttu ma püüdsin siis järgnevalt võib-olla natukene kompaktsemalt seda eelnõud kokku võtta ja detailsemalt või siis olulised punktid välja tuua ja natukene seda ajalugu ka. Ehk siis taotlus on siis, sisaldab, ma panen siit ise, on siis algatada detailplaneering Vaila külas uue Hallika ja Põrgupõhja T20 maaüksustel, eesmärgiks uue Halliku maaüksuse jagamine 3 maatulundusmaa ja 9 sotsiaalmaa sihtotstarbega krundiks. Ja uue Halliku maaüksust siis see puudutab kirde otsa jagamise ehitusõigusete maaüksusteks, mis on siis siin joonisel see alumine kolmnurkne osa, üks avaliku kasutusega haljasmaa ja siis 4 olemasolevate elamutedega liidetavate ehitusõiguseta maaüksused. Ja lisaks sellele siis Põrgupõhja T20 ehitusõiguseta maatulundusmaa maaüksuse sihtotstarbe muutmine ja sinna elamumaa määramine ehitusõigusega üksikelamule ja teenindavale abihoonele. Nüüd asub siis siin markeriga märgitud asukohas suure kaardi pealt siis vasakul ülevale jääb Türisalu ja paremal alla siis jääb Vääna ja siin sellel vahelisel alal siis on see Põrgupõhja planeering. Nüüd üldplaneeringu lehelt on mul siin ka väljavõte toodud, ehk siis sellest planeeritavat alast, tänases planeeritud alas on siis kollane osa ruudukujuline ja sellest elamumaa otstarbega ja roheline on siis range režiimiga rohevõrgustiku Vääna-Jõesuu tuumala. Ja kui minna siis tagasi, siis siin joonisel on näha, et need uued punased kinnistud tuleksid siis selle olemasoleva detailplaneeringu ümber tuumalale. Ja ajalooliselt on siis kujunenud niimoodi välja, et detailplaneering esialgne moodustati siis 2003. aastal Põrgupõhja maaüksus, või õigemini Põrgupõhja T20, mille maaüksuse sihtotstarbeks määrati tollel ajal ehitusõiguseta maatulundusmaa. See on siis siin üleval või vasakul pool oleval joonisel numbriga 2836 ja ka näha, et sellel ei ole ehitusõigust määratud siin selles tabelis. Nüüd 2006. aastal sooviti Põrgupõhja maaüksuse detailplaneeringut ümber planeerida Põrgupõhja T6, 8 ja 1 kruntide osas ning 11. aastal siis lisati sellele Põrgupõhja T20. 2012. aastal siis jäeti see Põrgupõhja T20 kinnistu planeeritavast alast välja ja 2015 siis võeti see taotlus selles osas tagasi niimoodi, et see Harku valla volikogu istungile ei jõudnud ja ei esitatud. Ja selle planeeringu tulemusena siis sellel alal siis tehti 4 uut elamumaa krunti 2017. aastal. Nüüd siit edasi siis on 2019. aastat soovinud vallavalitsusele saadetud kirjast Omare Kinnisvara OÜ algatada detailplaneering Põrgupõhja T20 maaüksusele. Sellest on keeldutud ja
ja 2019. aasta 11. septembri kirjas siis Tomare kinnisvaraga sellega nõustub. 2020. aastal märtsis siis teatas uus omanik, et ta ei ole selle Tomare kinnistu OÜ esindaja siis seisukohaga nõus, soovib Põrgupõhja T20 maaüksusest detailplaneeringut edasi menetleda või algatamist. Vallavalitsus ei pidanud ka toona taotlust seisukohti piisavaks ja täiendas volikogu otsuse eelnõud vastuväidete osas. Ja ka siis 18. mail 2020. aastal võeti detailplaneeringu algatamise taotlus tagasi. Septembris samal aastal siis tehti uus algatamise taotlus ja sellega siis sooviti varasemalt esitatud detailplaneeringut täpsustada. Nüüd Harku vallavolikogu siis 2013. aasta otsus on siis kehtestatud Harku valla ehitustingimuste miljöö väärtuslikke alasid ja väärtuslikke maastikke määrava ning tihehoonestes alasid täpsustava teemaplaneeringu kohaselt Põrgupõhja 20 maaüksus kogu ulatuses elamumaa juhtfunktsiooniga tihehoonestes alal ja teemaplaneeringu joonisel detailplaneeringu kohustusega alad, väärtuslikud maastikud ja miljöö väärtuslikud hoonestusalad on siis Põrgupõhja elamupiirkond ümbritsetud tumesinise katkendjoonega ja siin on ja siis põhjendused, miks me keeldume seda detailplaneeringu algatamist on siis siin välja toodud, et planeerimisseaduse paragrahv 124 lõige 2 kohaselt on üldplaneeringu elluviimine planeeringu alale ruumilise terviklahenduse loomine detailplaneeringu eesmärgid ja sellest planeeritavast alast siis meie üldplaneeringu järgi peab moodustama minimaalselt 10% sotsiaalmaa, mis on ka selle Põrgupõhja T20 kinnistu olemuseks. Nüüd uue planeeringu ettepaneku järgi siis soovitakse see kaotada ja asendada see siis varasemalt pildil välja toodud siis nende punaste aladega, aga siis üldplaneeringu kavandatud tuumala arvelt ja pigem on tegemist siis üldplaneeringu nõude täitmise eesmärgiga see tehtud, mis praktikas tegelikult kasutust nagu ilmselt ei saaks ja ei oleks ka nii-öelda mõistlik. Ja ei saa ka nõustuda seda, et ainuüksi Põrgupõhja 20 kinnistu oleks siis selle planeeringu algatamise juures oluline, vaid ikkagi terve detailplaneering tervikuna. Antud detailplaneeringu sellise põhimõttelise muudatuse võimaldamine ei ole põhjendatud ning tekitaks valla ruumilise planeerimise põhimõtetega mitte kooskõlas olevat halduspraktikat, mille tulemusel tekiks üha kasvav soov muuta kehtivatest detailplaneeringutes haljasaladena ette nähtud kinnistuid elamumaadeks, mis omakorda muudaks võimatuks kehtiva üldplaneeringu tervikliku elluviimise elamupiirkonnas oleva haljasala osakaalu osas. Ja samuti ei saa eeldada seda, et kui on üldplaneeringu järgi tegemist elamumaa juhtfunktsiooniga alaga, et siis sinna peab kindlasti tulema elamu, 25% ulatuses võib kaubandus, toitlustus, teenindus ja muid pindasi elamumaale rajada ning seega ei saa maaüksuse planeerimisel olla eelduseks ja aluseks ainuüksi asjaolu, et üldplaneeringu koondkaardil on maaüksus tähistatud kollase tooniga ehk maaüksusele on antud elamumaa juhtfunktsioon. Ja siis arvestatud eeltoodud ning haldusmenetluse seadust, kohaliku omavalitsuse korralduse seadust, planeerimisseadust ning Harku valla ehitusmäärast on siis mitte algatada detailplaneeringu koostamine Vaila külas Uue-Alliku maaüksuse kirdepoolses osas ja Põrgupõhja T20 maaüksusel. Aitäh! Aitäh! Kaide, palun! Siukene huvitav punkt, et kes siin pikemat kogemust omab, see on seda planeeringut ilmselt korduvalt ja korduvalt näinud
aga iseenesest, ma mõtlen seda pingpongi näinud, aga iseenesest on tegemist sellise väikse toreda sumbkülaga, kus on siis kõik palkmajad ja ma ei tea, paljud teist sinna jõudnud on üldse, et ma arvan, lähemal elajad on jõudnud, aga ilmselt paljud ei tea selle olemasolust mitte midagi. Et see 20 lehekülge seda põhjendust oli, mulle ausalt kõik nüansid ei jäänudki päris hästi meelde, aga oli usinalt põhjendatud. Etteruttavalt võin öelda, et meil tekkis selle koha pealt nagu sellised lahknemised seal arvamustes oma komisjonis, et ühed, kes siis olid nagu nõus ajama noa otsaga aiast rosinaid taga ja teised siis, et siis igal juhul nagu üldplaneeringuid hoida kinni see 10% metsa või kuidas oligi, sotsiaalmaad. Ja siis teistpidi siis see situatsioon, kus üks umbküla elab teatud seltskond inimesi, ühega sõrmedel, kahega sõrmedel üles lugeda, ja üks kinnistu, mis on kirjade järgi sotsiaalkinnistu, kuid kollane, ja millele, mulle just toodi siin üks paber, millele on põhimõtteliselt kogu küla elanikud andnud oma allkirjad, nad on sellega nõus. No mina osatades leian, et see probleem üldplaneeringust siin hoida nagu kinni, et see 10% peab just seal tuumala metsade sees olema ilmtingimata tagatud, kuigi kui te seda kaarti vaatate, siis on nagu ka näha, et seal on see tuumala tegelikult 500 meetri ulatuses ja kogu selle Sumbküla laiuselt maha võetud ja täna situatsioon on see, et mööda seda koridori puhuvad sinna külla tuuled sisse, mis on selle nii-öelda sotsiaalmaa pealt juba ka puud maha murdnud. Ehk siis, et vaidlesime, minu asi on ette kanda, mina isiklikult ei toetanud seda, et me oma elanikele lähme nii-öelda selgeks tegema, et teil peab see 10% seal ilmtingimata olema, seda sotsiaalmaad, nagu ma sain aru, et seal põhimõtteliselt saaks nagu kaubandust ja tööstust arendada, aga elamu ei tohi mingil juhul olla. Mina ei toetanud seda mitte algatamist, aga me ei hääletanud, aga ütleme niimoodi, et kõlas päris kõvasti ka vastuhääli, et mitte luua pretsedenti. Minu jaoks see pretsedent võib-olla on pigem see, et kui me siin üks volikogu tagasi Toomaa külas väga sarnast asja arutasime, et suur vahe on lihtsalt see, et seal olid nagu piirinaabrid resoluutselt vastu, siin on nagu kõik poolt. Kas meil on nüüd vaja olla nii jäik, ma ei oska öelda. Täpselt niimoodi, kuna me ei hääleta oma komisjonis, vaid me üritame neid asju sirgeks rääkida, siis tegelikult me seekord sirgeks ei rääkinud ja kõlasidki nagu mõlemad nii-öelda arvamused. Mina igatahes ei toetanud, aga selle mitte algatamata jätmist, aga oli hääli, kes toetasid. Võt nii. Aitäh, Kaido. Meil on volikogu koosolekule tulnud ka asjast huvitatud isik, Dave Rahumägi. Et räägi, Dave, on sul soovi ka sõna võtta? Aga ole ja tule istu siia autose kõrvale või kui Ella andis selle koha, sa pead mikrofoni sisse lükkama, sest et siis kolleegid internetis kuulevad ka sind. Mahume 3 minuti sisse ära. Palju? 3. Aitäh, lugupeetud volikogu, et andsite võimaluse ka omalt poolt rääkida midagi ja esimene teema on see, et see pikk ajalugu on seotud sellega, et kui näiteks neid viimaseid 3 maakinnistuid taheti teha ja siis me liitusime sinna ka selle
põrgupõhja 20, siis põhimõtteliselt oli meil valida, kas me ei tee mitte midagi või siis antakse seda võimalust teha ilma selle 20-ta. Miks on tekkinud siia tuumala tükid, on see, et vallavalitsus ise ütles, et kui see leiate kuskilt alternatiivi selle 10% osas, siis põhimõtteliselt nad vaatavad selle asja läbi. Meie naabrimehega need alternatiivid leidsime, aga tundub, et sellest ei piisanud. See, mis on see pikk kinnistute jaotus siin taga, oli see, et selle pikk kinnistu laius on 16 meetrit ja pikkus on üle 200. Et kui meil oleks vaja mingisugust rekreatsiooniala, siis sinna võiks ehitada, ma ei tea, mida tahetakse. Kinnistu 20 on 22 aastat seisnud sellisena, nagu ta täna on. Sinna on tuulemurd nüüd sisse tulnud. Ükski kord pole keegi küla inimestest rääkinud seda, et meil oleks vaja ehitada kas tenniseväljakut, jalgpalliväljakut või midagi muud. Täna meil toimiv kogukonna lõkkeplats on olemas, kus saab ja kus peetakse iga aasta nii uue aasta sampuse joomist kui ka siis jaanipäevasi. Ja seal on võimalik ka panna telk püsti ja ma saatsin, see pilt peaks olema majanduskomisjoni esimehel ka olemas. Kuna tegemist on üldplaneeringu järgi tihehoonestusalaga, mille sihtotstarve on küll praegu maatulundusmaa, mitte sotsiaalmaa, ehk sealt võiks nagu põldu pidama hakata, siis kõik inimesed on seda meelt, et me tahaks selle Põrgupõhja Sumbküla täis valmis ehitada, korda teha ja siis lõpetada selle arendusega ära. Üks maja on sinna niikuinii veel ehitamata peale selle 20. Ja rohkem mul nagu ei ole mingisuguseid põhjendusi selleks ütelda, et kui inimesed tahaks midagi seal teha, on olemas need maad ja kui inimesed käivad oma vabal ajal kuskil ringi, siis nad kõik lähevad metsa, mööda metsateid kõndima. Kes teeb oma lõkkeid, nad teevad oma kinnistu taga nurkades neid ja sellises piirkonnas 10% nõudmist, mis tegelikult peaks siis käima seaduse järgi tõesti nendele piirkondadele, kus on suured elamumaa arengud, siis ma saan sellest aru, et kuskil peaks olema lastele mänguväljak, kuid kahjuks siin ei ole keegi palunud seda teha, nii et ei ole mõtet, et see seisab niimoodi. Ja kui tegemist on ju tegelikult üldplaneeringu järgi elamumaaga, siis võiks seda üldplaneeringut ka täita. Kui küsimusi ma olen nõus vastama, aitäh. Kas on kolleegidel küsimusi selle päevakorrapunkti osas? Ja Ole ja Mart. Ma küsiks selle kohta, et komisjoni esimees ütles, et ei ole ühtegi elanikku, kes oleks vastu, aga ma loen sellest eelnõust, et tegelikult üks kinnistu selgelt on vastu. Seal eelnõus on see välja toodud, võib-olla oskab Pitautas vastata sellele? Jah, Põrgupõhja T3, siis see on siin selle Põrgupõhja T20, siis vasakul või allpool olev kinnistu, tema ei ole algusest peale sellega nõus olnud, tema on see piirnev ja külgnev nii-öelda kõige lähem olev kinnistu kõigist nendest teistest ja tõepoolest nii ka viimases selles kirjas, millest Kaido rääkis, et ka seal on tema allkiri tegelikult puudu. Palun täpsustavate selle kaardi peale, et mis kinnistust juttu on, kas on see hoonestatud kinnistu või? See sama. 2003. aastal ostetud kinnistu, kus tänaseni ei ole maja peale. See on mõni hoonestamata. Aga komisjoni ma ei jõudnud tuua kõike nimekirja. Täna on komisjoni esimehel nimekiri käes, kus on kõikide inimeste allkirjad alla. Ja ole jah. Lihtsalt hea arendaja helistas ka mulle sellel teemal ja veel täna hommikul
väljendas seda, et kui ma ütlesin, et see inimene ju ei ole nõus, siis ta täna hommikul veel väljendas, et jah, ei ole. Et selles mõttes jääb mulle arusaamatuks, ma just nagu võrdlengi seda selle eelmises volikogus arutatud teemaga ja minu jaoks nagu siin tekib nagu üks-ühele analoog. Aitäh. Urmas, palun, on internetis käe tõstnud. Ja, mul oli küsimus komisjoni esimehele, et me kuulsime, et mis oli teie seisukoht, aga mis lõppkokkuvõttes oli komisjoni seisukoht selle planeeringu osas? Ma ütlesin seda, et tegelikult me komisjonis ei hääleta, et ma arvan, teil ei ole ka midagi hakata peale 5-6 häältega näiteks, et me üritame rääkida oma teemad selgeks, lisada nii palju ettepanekuid, kui võimalik on eelnõusse. See punkt lihtsalt jäigi niimoodi, et ütleme nii, et oldi kõhklevad, eks, et ega komisjonil ei olegi mingit rohkem kui selline nõuandev ja suunav roll, et nii ta oli. Mõned nägid, et võib, tähendab toetada seda eelnõud vallavalitsuse oma, mõned leidsid, et ei ole mõtet oma elanikele teha seda asja nüüd mingisuguseks ülikeeruliseks läbi paragrahvide rägastiku. Et tegelikult meil nagu selline seisukoht oligi. Eks ta on niisugune volikogu otsustada teema. Aitäh. Ott, palun. Aitäh ja komisjoni esimees rääkis põhimõtteliselt kõik ilusti ära. Täna hommikul saabus meile ka, või täna päeval saabus meile ka komisjoni protokoll ja tegelikult ma täpsustasin seda protokolli, sellepärast tõesti me ei hääletanud, aga protokollis hetkel on nagu see tulemus sinna numbriliselt fikseeritud. Ja kes seda soovib, võib ise protokollist vaadata, aga protokolli siis allkirjastanud komisjoni esimees ja on koostanud loomulikult volikogu kantselei juhataja. Et olid erinevad arvamused, nagu volikogus meil praegult komisjoni esimees ka rääkis, aga jah, tegelikult komisjoni liikmed said aru, et hääletamine toimub volikogus ja tegelikult otsustasimegi selle hääletamise anda volikogu kätte, et meil on igalühel siin võimalik oma siis seda otsust väljendada, aga paluks seda punkti kindlasti hääletada. Aitäh. Ja aitäh. On veel küsimusi? Ja, Kaupole. Võib-olla ka kommenteeriks, mitte ei küsiks, et loomulikult on planeerimisdokumentide üle otsustamine volikogu pädevuses, kuid väga pikki aastaid on Harku vallavolikogu hoidnud suhteliselt konservatiivset joont siis oma planeeringute menetlusel. Ja kui me oleme korra detailplaneeringud kehtestanud, siis need on kehtestatud teatud kokkulepetel ja tingimustel. Ka antud planeeringut on mingil ajahetkel muudetud ja täna veel kord seda muuta minu hinnangul väga sisulist põhjendust ei ole. Ja see sama, et me tegelikult teame, kui ohtlikud on need siiski pretsedendid ja nende sotsiaalmaade või rekreatsioonialade küsimused. Meil on siin volikogu menetluses ja veel oluliselt rohkem vallavalitsuses olnud neid taotlusi, kus neid sotsiaalmaid soovitakse elamumaks muuta. Et me ei ole neid teinud, ma arvan, et see on olnud ka õige otsus. Ja ka antud lahenduse puhul, kus me näeme, kus tekiks ikka täiendavad tükid seal olemasolevatele elumaadele, annab tegelikult tulevikus täiendava põhjuse ka neid kinnistuid hakata taotlema jagamiseks, kuna nad lähevad nii suureks juba. Et minu kokkuvõte on küll selles, et vallavalitsus on teinud põhjendatud eelnõu ja kindlasti mina toetan vallavalitsuse esitatud eelnõud. Aitäh. Aitäh. Ma kommenteerin seda Kaupo ütlust, et tegelikult me vastupidi oleme just teinud, kui on viimati oli Leeteel 2 ühistut, kes soovisid oma sotsiaalmaadest teha elamumaad ja kõik olid nõus ja me olime sellega ka nõus, sellepärast kõik nemad olid nõus, toetasime sel juhul oma inimesi. Ja Ott, ole ja. Aitäh. Et küsimus abivallavanemale Vitautasele. Et vallavalitsus arutas kindlasti eelnõud, ega muidu seda eelnõud meile ei oleks toodud täna. Me loeme, et see on vallavalitsuse poolt esitatud eelnõu.
kas vallavalitsuse liikmed toetasid seda eelnõud üksmeelselt? Aitäh! Jah, aitäh. Vallavalitsuse liikmed toetasid üksmeelselt seda eelnõud ja kui me komisjonis arutasime, siis ka enamus komisjoni liikmeid toetasid seda eelnõud. Küsimus, aitäh. Oli sul ka veel? Mul on ka ainult 2 lühikest kommentaari, et üks, mida ma siin nagu enda mantrana olen kogu aeg ka üritanud öelda, on see, et üldplaneering on püha, eks ole, see on see mida iga kord üritan meeles hoida ja antud juhul on siis tegemist rohevõrgustiku kaardikihiga seal sees. Ja teine on see, et varasema detailplaneeringuga seal nähti ette, kuna need 3 kinnistut juba lõikasid rohevõrgustiku tuumala, et seal jääb haljastus alles, kõrghaljastus alles, aga praeguseks on see sealt maha võetud, nii et kui detailplaneeringus kirjas olnud rohevõrgustikuga seotud nõuet on rikutud enne, et siis see on see teine märkus mul selle asja juurde seal. Tänan. Kas on veel küsimusi? Sul on sõnavõtu soov, 2 korda sõna võtnud, no võta 3. kord veel. Selge. Aitäh. Head volikogu liikmed, et hea komisjoni esimees Kaido Kruusa ütles ilusti, et vanemad volikogu liikmed peavad mäletama, mis siin vastu on võetud. Täiesti õige. 27. veebruar 2003. aastal volikogu on oma otsusega number 19 kehtestanud see detailplaneeringu. Et kindlasti 2003. aastal ma olin Varku vallavalitsuse abivallavanem, mäletan selgelt, toetasime see detailplaneeringu vastuvõtmist esitatud kujul. Ja ma arvan, et see ajaperiood nüüd 2003. aastast kuni 2021. aastani ei ole nii lühike. Detailplaneeringute kehtivusajad on tavaliselt pikalt, sellega antakse ruumiloomes inimestele selge sõnum, milline on selle ala nägemus tulevikus ja milliseks ta jääb, kui need inimesed on oma raha ja kodu sinna rajanud. Ja seepärast andke andeks, aga et mina kindlasti toetan täna esitatud eelnõud, sest kui ma 2003. aastal see detailplaneeringu kehtestasin, siis ma tegelikult andsin ka selle inimestele teatud kindluse, et ma näen seda tulevikus ala täpselt sellisena, nagu ta 2003. aastal on kehtestatud. Aitäh! Aitäh nende mõtete eest. Et ma ühe kommentaari ütleksin Oti mõtetele, mis ei seondu absoluutselt selle detailplaneeringuga, vaid üldpõhimõttega. Et planeeringud kehtivad 5 kuni 7 aastat vastavalt planeerimisseadusele ja meie vallas on tänasel hetkel kehtivaid ehitusõigusi sellest ajast veel, kui sa olid abivallavanem, kehtestatud circa 2800. Viimased 10 aastat on meil väga rahulikud, aga meil on tollest ajast on väga suur hulk planeeringuid. Ja pigem peaks Harku vallavalitsuse volikogu siin just seda sama 5 kuni 7 aastast planeeringu kehtivusaega tänasel päeval väga tõsiselt arvesse võtma ja hakkama hoopis värske pilguga neid tollaseid planeeringuid üle vaatama, et kas nad ka tänasesse Harku valda veel sobiksid. Nii et ses mõttes on seal planeeringul väga selgelt see eluiga olemas, aga see ei puuduta seda konkreetset planeeringut, vaid üldpõhimõtet. Nii, on meil veel mingisuguseid küsimusi seal? Ja palun, Mart, sul on ka tahaks vist kommenteerida, et minu jaoks veidi kummastav olukord on see, et planeeringud ei ole minu jaoks väga tuttav teema ja ma olen siin huviga kuulanud varem komisjoni esimeest härra Kruusojat ja tegelikult ka volikogu esimees on seda teemat meile tutvustanud ja see üldplaneeringu nii-öelda püha olemine on meil siin selline ühine kokkuleppe üle opositsiooni ja koalitsiooni, aga nüüd me justkui nagu ühe kinnistu puhul läheme hoopis teise suunda, kui me 6 aega tagasi läksime, et lihtsalt väljendan oma kummastust. Aitäh. Selge. On veel? Ei ole, aga siis läheme selle päevakorrapunkti hääletamise juurde, et palun kolleegid internetis ka, et me hääletame, pange oma kaamerad sisse, et siis me näeme, kuidas teie seisukoht on, et palun käega märku anda, kes on selle... Ei ole sul rohkem küsimus? Ei. Praegusel hetkel, mina lugesin kokku, on meid 19, et sa oled täpselt samamoodi internetis ja see sama pilt on sinul ees, nagu ma näen. Aitäh, komisjoni või koostöös.
jah. Ära lõika hääletamistele vahele, et läheme selle protseduuriga praegu edasi. Et palun käega märku anda, et kes on selle eelnõu vastuvõtmise poolt. Ole ja loe kokku need. Nii, internet on 1, 2, 3, 4, 5. Meelis, su käsi on püsti või see on pildist väljas? Paistab, jah. Ehk siis internetis on meil 1, 2, 3, 4, 5, 6 on poolt ja siin on meil 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sellega on otsus vastu võetud. Nii, head kolleegid, aga sellega meie tänane volikogu istung läbi saanud ja selleks, et ei tekiks järgmise korraga segadus, siis saadame lähipäevil siis kõigile laiali täpse järgmise istungi aja koos kõikide komisjoni aegadega ja head vabariigi aastapäeva meile kõigile.